Azul fell-ak a Lḥusin. Azul a Mass Saɛid, asama-inek. Aseggas ameggaz, aseggas i ak-d-yawin talwit, tumert, teɣzi n tudert, ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Am yal tikkelt i d-nettemlili nekk yid-k, yewwi-d lḥal i wakken ad ɣ-d-tawiḍ yiwen usefru, ad yili di lxaṭer n widak i k-iḥemmlen. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Mass Ccix Saɛid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aseggas ameggaz, ncallah, ulac teɣzi n leɛmer-ik, ilmend useggas amaynut, ttmenniɣ-ak lǧehd n tzemmurt, tiẓeṭ n tmentult di tallit. Mkul aseggas ad k-id-yaf bxir wa bxir. Asefru-agi di lxaṭer-ik, di lxaṭer n win ara as-yeslen, tameɣrut. Nniɣ-as dagi, yetti uɣyul tabarda, ḥaca ssama n lmalayek. Ibded ccetla, ifaq tura d ayenni. Yeǧǧa uḥeddad lḥirfa, teḥzen lfeṭṭa, mechuṛ public a xalti. Yettɣaḍ wergaz lweqt-a, mi tsewweq ssmina, ya Ṛebbi ma lhant tigi. Ini lbu n tudert am ta, i d iyi-d-neggra nedder neḥḍer i twaɣit. La nnif, la qder, la ḥya, tɣab tirrugza, nekren abrid n tjaddit, yettu-t, yettu-t yizem s truka. D lbaz n nnejla, lwerd irgem deg leḥcic. Tanemmirt-ik a ccix. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik.